Nitwa Steve Ntwari, nkaba mpagarariye club y'abanyonzi b'amakinga yitwa Zinduka Club. Novuga yuko imaze imyaka irenga 5 ariko kuva yitwa Zinduka uyu n'umwaka wa kabiri. Yatanguye ko ari abantu abanyonzi b'amakinga basanzwe bazinanye, umwe agenda ahamagara uwundi, hanyuma duhitamwo urumva kugira club kugira tugire imimenyerezo hamwe, tuzore tugira amasorti kuko ibintu by'ikinga iyo utari muri competition bisa nko kumenga ni tourisme iri mu sport. Ni club novuga y'aba amateur, ntituja muri competition, nta bakiri bato dufise baja mu mahigano, twinonora imitsi kugira nyine twinonora imitsi nko kujya umuntu asanzwe afise sport yindi ashobora kuba yokora kugira yumve ko ariko ari inonora imitsi ariko arabungabunga magara yiwe. Mu byo twokwiha nk'ihangiro twokundisha abantu ikinga, twokwereka abantu ko sport y'ikinga ari sport nubwo abantu babona kumenga harimwo impanuka canke harimwo ama risk yo kuguhura n'impanuka menshi, tuvuga ati rero turabukunuza turatunganya ibintu habemwo akantu ko kwinonora imitsi ariko hakajamwo n'akantu ko kuryoherwa. Tuzora tugira sorti dusohoka igisagara tukagenda ahantu kure dushobora kurarayo tukagaruka bukeye. Hanyuma turavuga ati rimwe mu mwaka tuzohora tugira ingendo zidushikana hanze y'igihugu. Rero uyu mwaka niho byakunze ko dutegura ibyo kuja hanze y'igihugu mu Rwanda gushika mu Kigali. Club Zinduka yahisemwo gukorana kino kigo ca Taritacom kubw'imvo ahanini yuko hari umwe muri twebwe afise umwana agendana autism, no kumva yuko twari twamenye mu kwezi kwa kane k'uyu mwaka 2023 ko bari novuga ko bari buguruye imiryango batumirira abantu kuza kubaterera kubatera intege mu bikorwa basanzwe barimo. Ico gihe civugo yari osons parler de l'autisme. Rero niho twavuga ati ko bari badutumiriye hama tukaba tutashoboye guterera gutanga byinshi nkuko twavyifuza, reka rero dufate kano karyo tubone kwegeranya uburyo bwinshi bushoboka kuri urwo rugendo, hama tuze dusangire ibizoba byavuye muri ayo mafaranga yabonetse, kuko ahanini bice 80% vyayo tuzoronka biteza kuja muri centre Taritacom, amatwe tugakoresha bice 20% ajanye n'ivy'urugendo nyine bisanzwe. Reka rero turabe ico twokora tudodora hirya nino abantu baduterera, atari kuduterera kugira twebwe tugende ko bisaba uburyo bwinshi, ariko tugire ico duterereye ahubwo kuri kino kigo ca Taritacom. Ivyo rero bica bitwongereza n'ingoga. Urugendo ukuntu rutunganije itariki 13 Gitugutu tuzohaguruka isaha 12 z'agatondo, tugende twerekeza Ingozi, kugira tuze kurara Ingozi. Nzo ari urugendo rw'ibirometero 130 hafi. Kuri uwo munsi tuzorara Ingozi turuhuke, tubone gutegura umunsi ugira kabiri ariho tuzova Ingozi twerekeza Kigali duciye ku mupaka wa Gasenyi Nemba mu Kirundo. Hanyuma aho nyine hariho umugwi, hariho iyindi club y'abanyonzi y'amakinga y'u Rwanda mu Kigali yitwa Maguru. Iyo rero bo muri Maguru baza baje kudutegera ngira duce tubona kwinjira ni Rwanda gushika Kigali. Uyo munsi wa kabiri twagize ibirometero biri hafi 105 tuvuye Ingozi. Umunsi rero wa gatatu ari uwo munsi wa nyuma, ari ku munsi wa Mungu tariki 15 barategekanya ko
nyonga Kigali ariko atari kunyonga mwibarabara bo barafise ico bita e-cycling ni kunyonga ikinga utava huri niri akuvyuma bigufasha gushobora kunyonga nk'umuntu ari mu midugo mu misozi kuri ubwo buhinga bwa none no kumenya umwanya wagize inguvu wakoresheje ko zingana umutima ukuntu utera ubwo buhinga bushasha butasanzwe buhari ngaha i Burundi bo basanzwe bafise hariya bazoca batujana kuri iyo ntuzenya kuri iyo centre kuri ico kigo cabo aho babikorera kugira natwe tubone ubwo buhinga bushasha ko nibigenda hama tubone rero guhava duhindukira dusubira i Burundi dutaha niko bitunganije. Gusubira inyuma rero tuzosubira inyuma n'imodoka twagiye kuri iyo club yabo kuri iyo centre haba iyo e-cycling ariko twe ntizosubira kurira amakinga turafise imodoka tuzopakiramwo amakinga hama tukabona guca natwe twurira amabisi tukagaruka.